Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amo hana taram noksari ngasi amuk anauba Manipuri wari masa amakak puduna laksari wari masa sige maming Waksingi Purnima wari masa se taminarasi ngasi di khara khit nga nahanbira udo ipanupa yai magi masanupi ahalgi birthday ni nasanupi bu ngaihak pubirudrabadi sahi gi parikha maya asida madugumbado kanadabani nupi masu khangbani aduna bu haijari bani magi masing masona iba saugan basina ngaihak pubirudrabadi laika amata pau haibe yaroi sahi taramathoi henbada ngairibi amata poksabi masanupigi masing masona iba ka henba sauganbagi lisat khangbana babuna yaroi haina thingba ngamdre haira i school kumlakpaga mabu ningthina pija bithak toramu nangi senjau paiba naupani pa sing aduna thong thaklangadaba sing do ai khangi hoi hoi haksang phaba haiba sidagi henba lallaite hainai chinjak amadi pungning wakhalna haksangi mayon chumlibani ai salukhige mama mapana mathantani haiduna pisak pikningai dagi mana pamba mana haiba khudingmakta ayaba loina pithoklubana ngasidi athingba amatang thamlubada phana khak khanma ngamdabana maduna nupi masa asigi pungning wakhalgi khal ama kahenba gumle asawba utpana khulai oina sina duna masa inkhalak libi mirol ta daba manba masa nupi gi lamchatpu amuktang semdok haungna nabagi tanjado babu na ngaidi amaromdana khongjel yangna honglakliba samaj ki masak asida aikoi gi hainabi kayasu thuna yangna chanabi nat haibadu oirakli mirol amaga gi marakta asiguma chanabi singase pal oiduna laibasu matamna khak ayaba piroi haibasu khangliba babuna masanupi gi damak wajabasu kham thengle nongmadi baba aigi handaki poknumita kari laibini handak tinangi birthday ta dena nupi masa adugi igi khonjelda pungning wakhalgi sapu stress khangen hengat hananaba hormone gi sang khawang wang khalai mihul dangdang song aduna hairai baba nang ngawrabo aigi birthday phau kawrabo yaroi ko imanabi mayam kaudoine ke asauba kakdoine hoine aina haiba wa amadi yagadro karino January tang 15 khuding nangi napok numinate kamaina tarik thaban amadi numit chap manana thokpa haibase mi amagi punsida masing yamde mase sahi khudingi su oide numit amasung thagi khongchat nainari basing amadi algorithm kauba bigyan gi masa amana hairi bana mapana ngangli bado tadana mahak prap satkhre mangonda yaliba calendar puraktuna mapada pirade isa thoibi tu thaban gi numit ka sana dresse nangdi tara mangani panbo waksingi sagol se numita pokpani pithribi gi mipum khuding na sahi khuding gi pangthong nari sidi an birthday horen sangba kanda baba gi phone da google da thirba su yaina sienduna phone lawrure pet me laga an birthday means a day that is not one birthday but is celebrated as though it were sahi masing hapkat padi kaide adu isorna de aseng bai pok numit oina khak laude ne babu na makha tarai isa thoibi nakoi gi lairik ta truthiness is godliness haidaine thoibi do ngaihak tumin lai munna karigumba ama khalluraga hairai adu oirabadi aigi aseng bai pok numit ti karam kanda algorithm gi matung ina baba no hot pada tara taruk subana pok numito ngasi degi sahi mari gi matungda adudi aigi aseng bai pok numito aigi kari laibini masanupi na wakhal tarpagum tawbaduda nungai bana thumalaba babuna kaisu khantharuba tawdana yang na haidora i nangi punsida khwaidagi mamalyam posak ama ipana khudol oina pigani promise yes I do angang do harauna chen khiduna sakhumda mamagi thabakta mateng panglure sawa haibase miyoibagi lisani adubu maram chadna ka hena sauganbadi laina makhal amani masigi damak thoibisnagi mama mapana wajai amaromda mahak tha sudana pokpa amadi piklingai da yamna naganbadagi makoina mabu khara khit ke thokna yokhibana magi tamthiraba lisat adugi sumaru hunkibani
हिदाक अमा पिथक्नब होनबदा माना पाम्ब पीनी नत्रगा तौहनगनी हाइना याना थोक्खिबना मदो पीद्रगना साउदुना ओनबा मदुनसु अंगांग अदुदा साउगनबगी मरु अदो मतोन चोंहनखिबनी अमरोमदना थोइबी सना पोकपदा बेरा काखिदुना अंगांग अमुक मखा ताबा याररोइदबी बाबूगी नुपी अमसुंग मागी मचानुपीबु पैसा पाइबा मपामलोमगी मरी मताना ओंथोकना लूना साना लोइना बिरक्खिबदुसु मरम अमनी मपागी अपाम्बगी ओना तैनबदा नुपी मचादुना ममागी मपामगी अरंग अराक सक्सा युथक्लोमदा लुपखिबना मपा मचागी मरक्ता खरा खजिक लापथोकना हनबगुमखि अदुबु माना वाखल मपुंग फारक्लगा पुम्नमक फारक्खिनी खन्ना बाबूनसु अंगांगना हाइबदा यादुना तलाक्ली थोइबी सनाना चही 15 मपुंग फारमदाइदा मसा यामना कन्ना ngamlaktre सिफेत सिफेत नारंबदगी महक सानना पोप तुना नावा हाइबदो ओइरे अंगांग ओइरिंगैदगी मसा खरा सोना होरकपगा बोर्ड की परीक्षा असौबा अमा थानबगी सेम साबदुनरा खनरंबनी अदुबु मदो नत्रे निंसा सोर फुइन होनबा हुमांग अनपी कांगबा मिहुल दंग चोंगदुना तलैबा मसा सोक्थबना फंबा फावबा ngamdabagi मथक्ता कुसुसु ताइफेट ताइरे एनीमियानी हाइदुना हिदाक लांगथक थाबना कानद्रबदा मागी मामसिंगना मपानदा पुदुना लायेंगलुरे खरा मफरे खन्ना थोरकपगा अमुक हौरक्ले कोना थंगदा डाक्टरना ताकपीरे महक थामोइगी अरुबा अनाबा अमना नारे थामोइगी लैनासिंग लायेंगबदा ममिंग चलिबा अहल ओइरबा डाक्टर अदुगी असिकपा अनानबा कादुगी मसी अमदा बाबूना यामना तयांग तसोना फामली डॉक्टरना हंगको हंग खुदिंगी पाउखुम माना पीरी मसानुपीगी पुंसी वारी नुंसीना लेरी पुम्नमक मुन्ना तारगा डॉक्टरना हाइरई cortisol a high stress hormone is a risk factor of our heart diseases. This stress can also cause the changes that promote the build up of plaques in the coronary arteries. Makatara e yamna sauganbado maram amani hauzik upai haibabu operation madusu thoibisnagi operation mai pakle magi anauba mapok ama phangnabagumle mahak tapna masa sap chana kankhalakle ayuk ama sagaygi machin manau makura maton amadi magi mamasing pulap laktuna mangonda happy birthday wish taurare amadi yumda hannanaba sem sarare harau mathoi karaba angangna mapagi wasak ningsing lai nangi punsida khwaidagi mamal yamba khudol haikibado mana hanglai babadi nang halakpa ngai hori yumda kana amana thinthadana pirakpa paukhumni nupi masa aduna ure makoigi thongal sumang thelong mangol amadi imung manung angakpa mawongda make semli masu kayagi segi amasung atekpa laigi payeng singgi ahangom fom singda magi saukhalakpa punsigi khongthang kayagi saktam singgi mami arthasa masa mahanba yaba mapung phadabo hai singna magi mapok numitpu arakpa khudingmakta ningsinghalli magi mapok numitpu asuk ingthina sem sabiriba mapabungbo angangna thirai mana masin kangthokke taubaga magi naknaba kanagumba amana natraga amana magi wahang thaidoknaba honariba mataw aduda angang aduna singnare amaromda asigumba thoramsing kaya pamjagandaba mapagi mataw busu mana singnadaba ngamde amuksu khali ana ayek marakta mana wana ngaijarakpa magi mapok numit amadi mapana pini wasakhiba khudolado angakpa oina mapana mangonda uhangadawribra haina numit adugi athengba ahingni thoibi sana tapna mapagi kada changlai phamjao ado hugattuna phaglang mayada sepna ngaiduna lai manakta phak amada mapabunggi phirol sing pulap paiduna thamli lukhum mayagi thongnau mayada lepladuna mamana tuminna mapanda yengduna leibado mana ure mahak makhol thoktana kaplibado angangna ure magi singnaba sing awoiba asumbaromda asum naksilaklabada khangbo warabi nupi masaduna pirang piroina na mamada hanglai mama aikoi babadi nangi thamoi sindokpa natanadi nangbu kanba ngambagi upai laite haina doctor na napabungda takpikhibani khonjel thokna kapladuna pumnamak masagi da makathokpa ngambagi napalado mathamoida phumladuna mana makhata rai nangdi aigi pumnamakni aigi nungsiba aigi ahingba thawai napabunggi ahingba khudol
ꯂꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯣꯟꯒꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯎꯐꯨꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯤꯜꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯟꯈꯥꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯥꯛꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯊꯣꯛꯈꯣꯀꯣ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯕ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯅꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕ ꯑꯦꯁ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯁꯥꯄꯝ